Rwchapmung rok kwbang kuk rwchapmung no tabuk omo hai khe nugwi tongo je, belai khe rwchapmung ni kokthai eba lyrics belai khe slang words o use khainai rwchapmung rwchaplai tongo. Haino hai lamso ani tini video o hwnkha hwnkhe tini ang kok thaisa se sana hinwi ma phaima se tamo hwnkhe chini Tripura ni singer chini Bai Rumi Murasing je kok thaisa se samani obo bohot kaham ni bagwi no sao, kebo bono ta jolidi, kebo hamya ta uansukdi bono, tamo hwnkhe bo chini joto chini Tiprasa ni bai bo kaham no sao, tamo hwnkhe je kaisa kaisa gan tongo aswk khai bisri, aswk khai bisri obo sana thangkha hwnkhe lachima swngsa chwng hai sikla rok besibak obtwi hai gan rok no chajago do, hwnkha hwnkhe chajago hinphano chwng khwnana hinphano okra chakra rokni bwskango khwnana hwnkhe tamo hai wngwi thaya de ba, oboni bagwi obo kaisa ang gan obo belai khe ma o ludung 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 luring ma singnai di bini ting ning ning ning. Obo pura ang obo norok bahai wngjak sadi ang khai obo khwle khwnathogo do. Hai phano obo sana thangkha khulogwi pura sukru mukrubwi sana thangkha khe bohut obo tola o kwlai thang hai se obtwi hai gan rok atwi khaiwi slang language bai obo khaimani swima rok chaya ta hwnkhe obtwi rokno jara swinai rok bo tamo Tripura singer, tamo Reang singer, tamo Debbarma singer, tamo Murasing singer, jotono ta chini Tiprasa rok obtwi rokno kisa swiya tongkha hwnkhe chanai norok bo ta swijadi obtwi rok hwnkha hwnkhe chwng tabukni simi je chini o generation o obtwi hai khai kokthai hamya bai swiwi rwchabwi thanglaikha hwnkhe je next generation tamo swrwngna ba hwnkhe borokni phuru tai dui double wngwi thangna, chini phuru ek double se, borokni phuru tai dui double barwi thanai. Oboni bagwi omtwi hai rok khai jodi rwchabwi tongkha hwnkhe chini kaisa lachima swngcha ya ba chini borok rokni, oboni bagwi Bai Rumi Murasing sama bo kuno chaya ya. Bono bo hamya hinmaya hwnkha hwnkhe Bai Rumi Murasing bohot kaham. Chini Tripura ni rwchap kwrwng rok bo bohot kaham. Tamo hwnkhe jara rwchabwi tongnai bo bohot kaham kaham gan no kariwo hwnkha hwnkhe hai phano chini je obtwi hai slang language bai gan swimani rok kisa stop khaima kha hwnkhe norok bo bohot chanai hwnkha hwnkhe tabuk khwnai naidi chini Bai Rumi Murasing tamo sa. Kwdwkma sal romwi ang kaisa kok joto bai share khaina muchungmani, but uansukha khaya de chano hinwi. Haiphano tini khe tongmaliya ma khaikha, omo hai situation phai thangkha, sayaswk tongmaliya. Kwbangma rwchap kwrwng rok, rwchapmung swi kwrwng rok, rwchapmung no hamjaknai rok, chini rwchapmung, Kokborok rwchapmung no, Tripura ni rwchapmung no phuarwi tongo, saka kuchugo tisai tongo. Hwnkhe aboni bising koyekta rwchapmung rok, kwbang kuk rwchapmung no tabuk omo hai khe nugwi tongo je, belai khe rwchapmung ni kokthai eba lyrics belai khe slang words o use khainai rwchapmung rwchaplai tongo. Abo bahai khe chini society o hamya impact khlai abo, borok saimaya wngwi de swi tong abo siya, but kisa o jinis no kisa correction khai khe chanai, lyrics rok correction khai khe chanai. Tamni hwnkhe slang words wngkha kun jaga phano chaya abo, na kok haino kok sai tongphuru na swi thene na rwchap thene slang words abo kaisa disrespect khaimani jekunu jinis no. Khe rwchapmung no disrespect khaima hai ma tongjago, omo hai slang words bai rwchapmung rok swnamjak hwnkhe. Hwnkhe abo bade bo slang words rwchapmung abo kwbangma chwrai rok tongo, jeta bujiya phano wngmano a words no. Phiya nini rwchapmung no khwnathokjagwi bo o slang words soho no o rwchapmung no rwchabwi mano ba o slang words use khaijak rwchapmung no no mwsai stage o perform khaima rok bo nugwi bo tongo. Hinkhe abo kaisa tamjani hai feel wngo je chwrai rok, chwrai bwsa bwsa khe stage o perform khai tongo kaisa rwchapmung, a jaga o emon emon kokthai tongo jeta khwnatokya kokthai jeta mane ekdom kok sitra kokthai rok, amo hai kokthai bai rwchapjak rwchapmung rokno chwrai chikon chikon no stage o perform khaijak nukhe mar kheno bwkha tongthokya wngo. Tripura hasteo to rwchapmung mwsamung khai tongnai, hamjagwi tongnai ba obono twi tongnai rokno kwbangma Tiprasa chini Tripura hasteni lukurok follow khaio, borokno nugwi influence wngo, hwnkhe nwng borokno tamo influence khai tong? Nini fan following no tamo, nwng tamo kaham phwrwngwi tong, tamo pisarwi tong, tamono phunugwi tong, abo matter khaio. Nono nugwi bui tamo kaham swrwngnai, abono swkang chwng ma nainai. Tamoni khe nono hamjago mane nini joto tongmung chamung, nini rwchapmung through twi nono hamjago, hwnkhe nini rwchapmungno bui follow khainai. So nwng abono kisa ma nainai je nwng society no tamo yapharwi tong, nono follow khainai nini fan following no nwng tamo phwrwngwi tong, tamo influence khai tong, abo nini rwchapmung hoite, nini rwchapmung lyrics hoite, aro joto nukjago. Hwnkhe so chwng abono maintain khainani ma swrwnglainai. Baksa baksa borok uansukna omo hai rwchapmung rwchap khe, omo hai type ni music video kari khe, omo hai type ni lyrics o swikha hwnkhe views kwbang mano, fan following mano hinwi nai. Hoito views kwbang phai phano mannai nini thani, tamni hwnkhe omo hai kokthai bai rwchap, o khoroksa omo hai rwchapkha ble, omo hai rwchapjak ble hinwi nai. Abo jotono share khailaio, hwnkhe nailaio. O sabo tamo kok sitra bai rwchapkha, kok, mane kaisa bo borok awai wngwi thango, share khailaio. Hamya jinis no borok ajkal hamya jinis no besi share khailaio, omo bagwi hoito abo views phaino mano. But nwng borokno tamo influence khai tong, abo matter khaio. Nwng kaham influence khaikha hwnkhe nini thani kaham respect manai, nwng kaham respect earn khainai, abo matter khaio. So chwng jotono swrwnglainai a jinis no maintain khainani. Hwnkhe ang bo swrwngwi tongo, kebo ha saka phaika motro no swrwngya. So jotono salai nuklai, haikheno swrwnglainai, abono koimung tongnai chwng abono.